yas'alunaka madza yunfikun qulil afwa kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kowe tak apa sing perlu diinfakno iku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa yas'alunaka lan takok semua akeh ing sira Muhammad madza yunfikun apa yunfikuna infak sapa akeh ema kudu sema iku pira kudu dekadare madza yunfikun. Kowe ngucap wasira Muhammad anfiku infak wasira kabeh ala fa'in kelebihan. Ayul fadilah sing luwih anil hajat disangi hajat. Walatun fikulan aja nafakana sira kabeh mak ing perkara tahta juna kang butuh sira kabeh ilahi maring. Wa tutai sertane nyanyana sira kabeh anfusak. Wa fi qiraatin bi rafi bi takdiri wa kana kirna wa. Jadi kul al afu. Jadi wa utai mayu fikul niku al afu luwian. Apa maknane nyepuro? Repot nek santri. Jadi santri rata-rata muni pas-pasan. Kula niku ngetes rata-rata santri nate ngaji. Tak kon maknani ning surat Rahman ora ana sing iso. Annat wasajaru sudah. Nek kula sering ngomong mumpung eling. Di kelemahane wong Islam terutama santri, iku nak ana lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenal maknane apa? Ngapura. Padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin wa tazawwatu fa inna khairaz zati taqwa. Padahal artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Nah podo dengan surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman alamal Quran sampai terus wan nasmu wasyajaru. Wan nasmu makna terkenal apa? Bintang kan? Nah mana nih bintang lucu nih ngene. Wan nasmu te lintang wasyajaru lan wit. Iku ya sudan padha sujude. Apa hubungane wit mbek lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu, warna nasmu tewet apa bintang wasajaru yasjudan. Sing bener mana nih temu ini warna nasmu tewet sing tidak berbatang berarti. Jadi najm artinya malah sakola guna nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa, yang nggak punya batang itu najm. Jadi warna nasmu utawi malah sakola guna nabat wasajaru lanwet itu yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustafa. Dia nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz tak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah. Sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin jadi dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bid takbir muftatamatun bid taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene wa sholli alaihi binna sholataka sakanun lagu. Jadi donga Muhammad iku sakanun lagu iso ngayemno wong akeh. Mana Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nek fikih boten saged ketika utlikati sholat ya artinya apa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya bro ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa enggak terminologinya sudah punya bahasa bagune. Paham ya. Jadi kata Tuhan Najmah Syajariyah Sudan artinya apa? Enggak, wet sing ora tanpa batang. Jadi kata wingi sering kita lihat, fa inna khairaz zati taqwa. Api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustafa barang kasus. Fatwa video tuh ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem nambah apa? Ilmu agak lucu. Wong kula sing ngalim nek sinau. Kapan tinggalin surat Rahman itu sebetulnya. Itu likur, nah kalau boleh cepet. Nomor berapa? 440. 440 nak aku. Nah ini kan. Menjadi kita kadung sepuluh mau ngomong ini ngaji ngalim nanti. Ngaji dukun ya kalau lagi kita dukun jenenge mirip aku. Napa macam mas? Wan najmu wasyajaru. Nah ini kan artinya wan najmu bener kula malah sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul
bayan asyamsu wal qamar bi husban terus wan najmu wasyajaru artinya apa mala saqalahu minan nabat ma iku perkara la saqo kang ora ana batang wujud lagu kedua minan nabat jadi tumbuhan yang tidak punya batang wasyajaru ma lagu sakun yang punya batang jadi tumbuhan serati batang kangkung barang tuh dawet ya kawet klopo barang itu jenenge saja. Jadi orang Arab nak menurut klopo saja. Nak menurut kangkung apa? Najem. Kang Noah? Oh merambat. Iya kangkung barang ini sekarang. Yang justru itu karena lafaz ini terkenal potensi apa? Salah. Makanya sing hati-hati. Justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan. Ya selalu nakamada ini fikun kulit apa? Lalakum nomno sira kabeh tatafakaruna iso mikir sira kabeh. Iso mikir fi amri dunya ing dalam urusan dunia wal akhirat lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. Fatahudu namung ngalap sira kabeh bila aslahi kan sing luwih maslahat takum kedhi sira kabeh fi ima ing dalam amri dunya wal akhirat. Wasaluna kalan takok sira kabeh sapa wong akeh ka ing sira Muhammad anil yatama sange urusan yatim. Wa malan perkara ya terus yulku nagu nomor talakau nagu lagi ya yalkau nagu kang podo ketemu sopo sahabat ikmam nal haras sangi sumpek bisa dihimang urusan yatam fa'in wa kalu mongko nalikani masrano sopo sahabat hum ing yatam ayat samu mongko dosa sopo yatam wa kalu terus badwa alif kaf fa'in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sing bener nyampuri mangan wae fa'in wa kaluhum mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat hum ing yatama ya samu mongko dosa sapa sahabat wa in azal nalikane mecat sapa yatama ma ing perkara lagu kedue yatama min amwali wasona ulagum to aman wahdahum terus faharajun mongko iku repot faharajun mongko iku repot. Kul ngucap sira Muhammad islahun teng api ila gumarnya tambah iku khurun ku api. Kulo niku bingung iku lho, Mas Bor. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngel lho. Dadi kulo ni standar ngaji wong alim, kok paham ora paham aku nerangno standar wong alim. Dadi betul sampean aku ngalim lho maksudnya. Jadi betul sampean aku mengalim. Sampean wong awam malah tak ke ijazah mlebu swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat ibu swarga. Salam tempel akeh. Ketemune per sabulan. Diki-iki nakalan gitu reko. Mulange per bulan. Ngelmune mok rong ayat. Utuse berlebihan salam tempel akeh dibejo. Nang swarga tenan muga-muga. Tapi ya tetap apa ya, bang markai tetap apa kiai toreko, tetap apa gitu. Timbang kulo lah begitu, tapi ngalim kulo ini toreko rapat ngalim hukum dia temkromo. Niki kan pun kulo kali niki istihad. Ini mau kan Allah ngendikan, kabeh itu tak atur. Mergo ben kowe iku iso mikir la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Ben kowe iku iso mikir urusan dunia yang paling maslahat itu piye. Fatakhuduna bil aslahi lakum bima, kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya ngeten nggih, misale kowe duwe kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya orang ngomong berlebihan ngomong muni ngene, lho nek ngenteni luwih agak sedekah kok. Masalahnya ngeten lho. Ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi itu, tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulai Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu ada rondo. Gua anggap jihad mati keok itu rondo. Tetapi ngoten ngendikannya Allah perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantian, intimidasi, zaman hukum sedereng ditoto. Rondo itu jape, ada rondo itu jape, gue rakabe. Nak perang malah rondo sing lanang bisa ndak kafe. Mungkin kafir itu istiqsal, jadi orang kafir itu nak bunuh lawan istiqsal dia habiskan semua.
Jadi misalnya kita ini semua perang di galuh bojo, kemungkinan kita mati bojo rondo aja apik iso dirabi Rumanto. Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman itu lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh ora bojone ya sing lanang ya anak-anak malah entek total kan. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu udah lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tugane kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nu akal, santri mbek perang bajuan. Iki misale ning poso utawa ndi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada rojak. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat ngambil logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa bergandengan antar umat beragama ya apa. Nah saiki manjen liya, santri paling khusuk, pondok paling sufi kok sido jirin aku lanut kok Cina nyen saiki ora usah di kampanye Allah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apik-apik kulaanku ning Cina, malah nek utang Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa gitu. Nah, irin mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau gak nembak apa? Gitu hebat. Nah, ini kalau cerita, makanya ini dari Quran Ta'alakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saya menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Fadil riyen. Jadi sahabat itu wong soleh. Jadi nak deloki cah yatim sugih hormat iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil sangka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak tangan. Iku jenenge fa in waqaluhum ya'samu. Wa in azabu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum tu'aman wa tahum harajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes, santri mbok jaluk dhuwit. Lah nek biaya iku dhewe bisa segel-segel kiai. Ya bangkrut. Dimulai riyen menawa dengar mantau masalah-masalah ijtihadiyah yang badhe masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasaluna ka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair wa in tuqalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya, jadi asbab nuzul fa in waqaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun mongko iku repot. Terus jawabannya Allah, qul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapiki lagu maring yatama fi amwalihim. Ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Wa muda kholatikum lan mlebu blusuk ya artine akrab sira kabeh mudakhalah artine saling akrab saling masuk rumah iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhadituhum lamun nyampuri sira kabeh yatama tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Iki aku ngaji terutama tarah nang ngomong model Mustofa jadi iki ora niat nyindir terus ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Farum ikhwanukum fiddin, cah yatim yo dulurum fiddin. Wa min sa'nil akhi lan iku setengah saking tinggal dulur ku ayu khalito akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dalik itu boleh. Lah untung ndi? Karena untung-untungan niat mergawe wa ya alamul mufsida minal Allah kok sing nilai ndi sing niate ifsad. Artinya mukhalatoh sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya nyata nggak romanto, contoh paling gampang, sama dua santri 10 ya contoh sing gampang 10, sing kiri loro. Santri yatim bodoh, Rian itu zaman sahabat tuh bingung. Kalau sayang rumah yatim juga, nak mek dunia ini dosa, ya kulun amal yatama, gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total, misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari, gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang tidak ada yang bertanggung. Pak Mustafa ya. Jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu mazhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi ke Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal itu. Senengannya yang berbingung itu milih gak melok. Itu gak bener. Bang ini tadi pengen takmir moh gak melok-melok.
Kepengurusan si A senengane proposal yang pejabat. Lah sisi tok senengane yo wong sugih. Sisi tok jalur ning bisnis terus gak melok-melok. Itu tetep keliru. Mereka potensinya gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Enggak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Kowe ra dadi pengurus anak yatim. Bener kowe ra mangan cah yatim, tapi kowe kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas, tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ora pengurus tak ber masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus bangun. Tapi ora melok bangun blas, ono tambahan blas. Mulane apa ge jalan keluar. Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan apa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita iku islah. Terus saiki nek donyane campur ya Pak Ikhwan nukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nah disumbang wong sugih ditakon. Saleh kula disumbang karo mantu. Gus niku kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung ini. Kiai kan yo butuh duit. Nak gue pondok resmi 1 juta tiga ada pengurus tiga ada pondok dia ya mah. Kau dia orang kerja jujur ya gitu. Kalau mau ngaji ilmiah, jadi sampai salah paham urusan ilmiah. Sebagai aku cerita. Di pangan dia melok mangan itu berarti mangan apa? Pakop nih pondok ya. Gak melok mangan jadi kuat tenan. Dia ya GR. Putarannya pondok terus aku ya tanpa kiai pondok bubar tenan. Berarti kan jadi gak bisa. Dari gak mukhalathah tidak bisa hidup. Paham kan? Ya karena sampean ngukur ning pangeran mawon. Pantes aku posisi kiai sanggo 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wani tanggung jawab wa wallahu ya alamul mufsida minal sleh. Dadi sampean pedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu mahaka finam sing dosa iku seneng atimu gak enak. Ngapa? Ukur misalnya sak Mustofa untuk sumbangan musala 100.000 pantes piye sak Mustofa. Iku ya kecil, ini kecil itu ngomong narik paku cilik, dia diukur-ukur dewa. Jadi ngemele upi kau diukur-ukur dewa. Rata tidak. Enggak contoh paling gampang itu ngotot pondok. Lah itu orang kiai setengah sufi 3 kali mas bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih, malah kurang ajar akhirnya. Ini kisahnya, akhirnya kurang ajar mas. Ini Pak Haji Rumanto. Ngeten lho Pak, istilahnya ampun suka ana pondok, suka ana kula, terserah kula mengke nggih pondok kula. Dene iku ben bebas nasarane dhewe tak juta. Lah, Pak Rumanto ora wong alim kepengine ngamal misale wis niat ngamal, mumpun kok nderekaken Pak Kiai. Lah dene terus malah nganggo sing 100 ampun nderekaken. Mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman, sampe nek niat nyumbang pondok. Gawe subat mawon ben ki, mboten Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niat dikekno aku buat sebagai pondok, bingung dia. Artinya karena bingung itu dia nak juga buatan kata. Jadi nak urusan ini Mustafa ya. Jadi mulai rian zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cayatin ngoten niku? Kemungkinane nggih ngoten, cayatin sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing merubah eling-eling ya ora pahlawan blas. Sampai rumah lumayan lah. Misalnya sampai mangan sidik-sidik di rumah, akhirnya sama ngaji Quran, roh pendidikan, visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kalau pulau kumpul jenengan, mesti ada masa-masa salah paham. Tapi jenenge kumpul paling tidak pulau mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko. Jadi antara memang nggak berteman itu nggak resiko sama sekali. Tapi ramah sama sekali itu terus no pikiran udah gue. Lagi ini saya kena kalah tuh gitu, jadi gak melak-melak belas artinya. Dia gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kafe malah syubhat kafe, terus gak usah pengurusan. Dia udah diterus no, tapi sama nih amal-amalan, ada amal belas. Amalan kalau nanti mas berjaman nanti tanggal 3 Mei kancanan cawe itu nakal. Kalau siapa yang ngotot, gue suudon yo haram, husnudon berlebihan gue yo bodoh husnudon. Tapi yang jelas cara fikih gini tak kandani, nopo kesini. Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ra kenal BTS. Blas. Iku pancen ora cukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar. Blas. Lho perkara iki ngaji ilmiah lho tadi sampean ra perlu banget kula ban. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa ke tau gak dakwah ning kota baru. Mboten Gusti, mboten nanti dakwah ning kota kula kuwatir kecoba. Tapi ya bro,
Kuatir kecoba mah enggak kecoba blas. Tapi gue ya ora apa? Blas. Ora tambahane. Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba mungkin. Ya nek adil kowe adil kabeh. Lah kecoba gitu wae. Mungkin. Terserah sampean sing jelas cara pangeran la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah terus fata'khuduna bil aslah. Kamu ngambil sing aslah lakum fi hima. Mun bolak-balik kula ngomong ya dadi surat-surat Baqarah surat Madaniyah. Nah Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo manto. Mungkin surat Makkiyah enak, mau hampir gak sirik di suara kowe enak, surat Makkiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi kanjeng Nabi, menyangkut rumah cahaya yatim sepundi. Nak kula rumah kula wedi mangan dunyane, nak kula beno nggih kesio. Balik kiai mau mulang santri, kalau nanti santri ngene. Enten ora mulang blas. Tapi ketika mulang nggih ngoten niku potensi niku sami mawon. Sampeyan ada kiai piye? Misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah iku pondok piye cara sampean dadi kiai. Karo mantu kula kalau urun yatim sing jenengan. Sumbang ku pondok sing dia jelas. Mosa, pondok paling gampang contoh paling sering pondok. Kiai karo nyumbang 5 juta di pondok. Ora meniku kiai, ora meniku nggih pondok. Sampeyan nyumbang. Gak juga kira tenan. Wong kiai hidup kiai wis tinggi. Ah ini kaya tabut tok. Ambil gue kroni ini bener dia lu kayak gitu termasuk ketugalan cahaya tempera kita coro peke ini kias ini kan enggak kias ya gak ratu Brunei nyumbang 2 miliar gue gustur apa gue NU nih coro istiadat bener dia mesti takoi bodoh udah jelas ya nak takoi kayak dia nakal mau niat sufi kan rumah akhirnya nakal mau niat sufi tapi nakal mau Pak Kasih, ampun meniku pondok tadi muni jeku mungkin kula terserah kaget apa pondok niatnya kan apik jelas itu jelas malah nakal akhirnya terus nek dibagi kan radio sampai narik Bapak Ambiro ya dibagi 1 juta terus ini 1 juta ini 500 niki nggih Pak Kiai kalehan saged Pak ora nggih terus selebihnya itu saya kan ini ngasih nih pondok lho nek niku jelas tartesipun terus semong sugih mun ngalim berarti Makanya kita nanti ngatain itu nanti. Oh, nggih malah enak dari kayak ini kurang ajar kali. Biasanya kan langsung dibarengi Pak ini kan ke pondok sih Mas. Enggak ke pondok. Iya. Iya sing ngekeki wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang suka sing terutama juga sing mboten nate nyantri kan pokoknya ngerti kan paling Nggih. Iya. Lah iki sing lho nek karep arep nempel mau 1.000 gelas kok ini iki sing iki 100 juta di pondok. Aman mikirin itu hari mau tangan akan muter 2 juta, kemudian kiri kita bulan. Harga ngitung, tunggu LGE kita, kiai itu tertarik apa itu? Kok kiai saya kan untuk sumbangan ke partai, istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar. Wawa itu ditarik. Dari bulan ada ini mengukur wawa itu kebutuhannya. Aku gak pantas agak numpak BMW semua. Wah akhirnya diagar. Mulai lagi dijaga, subang tu lek pondok itu payah lagi ini mobil apa? Diagar dewi. Itu barang tak terduga. Tapi mulai dari pangeran, ukuran ngono iku. Pangeran mau jujur, nak wis ngono iku urusane Allah. Wallahu ya'lamu mufsida minal muslim. Di sing niate ifsad, mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah cayatem ya Romanto. Ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahnya sama, ilahnya mukhalato. Paham ya, jadi cara logika usul fikih ilatnya, ilat jame'e, ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok, ilat jame'e apa? Sama-sama mukhalato. Pondok kan bahasa mukhalato, kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu. Entah mana hitung dewa, nak 1 juta pantas sampean juga biro. Tak kau rasa kiai pengalaman ni.
Ya adalah pondoknya barang ya. Misalnya pondok itu wedi, ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, di Subang 1 juta itu 100-an. Dan misalnya pondok itu wedi. Sembos, oke, wawo, ya langsung cita minat muslim. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu udah iso menghindari masalah-masalah mikir, paham kamu sobat? Jadi buatan sakit, jadi sirat ayat jimat itu udah iso, menjadi ayatul ahkam, jadi berubah. Belum ruwet ya ngaji, belum juga bubar, sobat ini kan tetap kado ruwet kan? Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun ijtihad. Walau saat mau kerso sopo bola, anak tak ini gawe angel sopo wakum isra kabeh. Ladu ya ku alikum. Isi gawe rupak sira apa alikum ada sira kabeh bitahrimil mukhalatah lan harami mukhalatah. Inna buhasatum na wa azizun. Waktu bali ngaten ana kiai ranti santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Dia bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufine ditampa tapi mboten tinggi terus. Yo ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kabundut kan kuwatat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi yang sampai kabundut itu dibalekno teng raja. Paham Kang Romanto? Ini mumpung kula cek urip. Kula nu kira-kira ning donya ora seneng urip suwe-suwe. Mumpung kula cek urip kula tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah iki. Jadi Mbak Ahmadun nyeritani bahwa sira ngaji ceritani. Iku pancen sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur teng daerah. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal iya hibatun li ahlihi aidan am iya hibatun lil muslimin. Itu mulai ini jadi masalah. Kalau baleni, tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata, itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaybar, paham ya? Zaman Rasulullah sugeng itu dikai tanah Khaybar ke Fatab. Jadi kula sepurane Kang Romanto, kabeh Mustafa Kang. Ini terlanjur ngaji ilmiah, kula cerita, jadi itu salah paham. Jadi kula rasa seneng cerita ilmiah, kula larang ya, diobras. Ya tanah Khaybar be Fatak nggak gangguannya Rasulullah. Ketika Rasulullah kabundut, Khaybar wabane sak kabupaten, sak aset-asetnya. Ketika Rasulullah kabundut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Gak masuk tentara, sampai mau teng Bukhari tentara. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparan, ya Abu Bakar, mana tirkanya bapak saya? Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah, pemimpin umat. Namun apa sing dikene Rasulullah maslahatun lil muslimin. Abu Bakar kebijakan ini dianggap apa lil muslimin, sehingga gak dikene Fatimah. Itu harta umum. Mulane terkenal Fatimah nganti kabundut ngeneng Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslim. Jadi ku mirip masalah pondok. Uang ngekek iki ae, cek bahar di sapa sing kapasitas juta sing ora diterangno Pak Armanto wis dolen terang. Jadi kan pengatur saya teman Pak. Iki sing umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jegle-gere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin. Kira-kira niat ora dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris duriya jen rapat. Lho ki karo mantu sampean mati-matian dukung mbau ketemu dukung kiai sinten mawon. Wah, iku wis pilari agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu. Artinya tidak hitung-hitungan jemblegere beliau gitu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohir, masalah sing dohir sehingga itu akal-akal kiai dorawane nerangno Fatimah Mbak Isa. Ini kasusnya nyata Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah jaluk tanah Khaybar ke Fadak. Fatimah nganggo logika iku waris. Abu Bakar boten li maslahatil muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nurithu ma tarakna sedekatuna. Abu Bakar duwe riwayat hadis Abang Muriyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwa risma tarakna sedekatun opo kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaybar li maslahatil muslimin. Pak Barumanto itu mulai riyen Kang Fadil, masalah-masalah istihadiah itu riskan.
Menang tenan Fatimah. Nanti Abu Bakar kabudut menang tenan. Kamu delok teng tarikh-tarikh. Jadi istilah fatwa Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibiat Ali yo mau teko. Menyeres mantel Ali. Wasuse kada. Panen repot. Sampeyan jujur saya ingat, wong nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar iki sebagai Imaduddin. Tetep langgar sebagai Imaduddin ya. Ben ono langgar. Ben ing desa Abangan ono langgar, ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU kaya waris sama nek sampeyan. Jika wong saleh sing luwih saleh timbangan, wong ane berak nek sampeyan. Apa iki? Ya, ora rata wae ra melo-melo. Soale ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman cerita Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran dunia aku ra iso dari mikir ya. Jadi ngendikane Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la alakum tatafakkaruna fid dunya lah. Termasuk iso mikir mau. Nak rumah yatim memang resikone ana salah paham, ana mangan dunyane. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ya ora tau Islam. Blas iku kudu pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ramel-ramel urusan negara, mau ramel-ramel urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten nggih Pak. Mbok kowe kecewa ambek ketuane, mbok kecewa ambek sistemnya, mbok kecewa ambek sistem syariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blas e. Ya nak sak alime kula cek lumayan gak mulang madrasah lah jadi pengaruh, nyatane ana ngaji. Lah nak sang nyakang-nyakang gak pengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Agak apa-apa tuh kalau orang kerapia, kita melewati ini hukum, kita nih mandan arak, nih udah keramatnya tembi santri ya, gak masalah gitu. Dan narapati keramat, mutung, jubli rati santri tenang, berarti ada. Itu artinya apa? Kudu dipikir, masalah hati dia kudu dipikir. Dan itu bareng Abu Bakar mutus nol itu masalah hati mesti. Benih khilaf dan mulai ini mas bro. Seorang orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar itu anti Dzurriyyah. Terus melahirkan Syiah. Mengenai Syiah itu yang paling digedek Abu Bakar. Mereka dianggap melukai hatinya Sayyidah Fatimah. Paham ya? Itu masyur sama delok teng Bukhari, teng putih-putih. Teng ayatul miras itu. Teng tahu teng dene ayatul miras itu teng di Bukhari diterangno Inna Aisyah, Inna Fatimah tasa'alat. Nah, wabi rosaha min Abi Bakrin ini tanah lebar ambek Fatah. Itu kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Lan nak ditakoki ini wow, saya ini kasus kiai dikai dhuwit pejabat atau dikai sing gedhe karo mantu iki. Aja sing 200 sing gedhe-gedhe. Sing tiange mboten iku tok, misale yai niki kula buka di Bantul atas nama Kelurahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantese kiai ini lho. Ya pantasnya diwaris anaknya ora jujur. Lo nak kiai terus dia anak alim standar betul masalah ya, meskipun kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Ciburian pun nenten karo mantan masalah-masalah nanti. Mungkin kapan-kapan kalau tidur nonton Bukhari tenggine tarik-tarik jadi masalah. Di sana juga kaget musuh ya. Jadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang, kita tidak zaman keemasan sahabat, tidak ada khilaf dari sahabat, khilaf. Aisyah tahu perang ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar, Ali bin Muawiyah, gimana? Cara itu kan waktu nanti wakatil Jamal, Aisyah ambil Ali, gimana? Fatimah ambil Abu Bakar. Jadi biasa, ikhtilaf itu tidak apa-apa. Sementara coba rencana, jadi mental, dianggap takdir. Lain Imam Syafi'i tahu ditakoi. Khilafah sahabat, tadi orang arah jadi syariat kan gak mungkin ono syariat uang pentukaran. Jadi gak iso memang sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik. Ada tukarannya tetep apik. Jadi ra iso. Ra iso kowe misale pepe tukaran anut tali. Mbek maaf ya. Kan betul saged sampean tukaran jare nerusno sahabat. Termasuk surah sahabat tukaran betul saged ta. Sesuai ngene sampean dikira kok Rasulullah iku. Karena dia medit, ya menurut menurut sunnah medit kok dia ini. Karena dia duit duit, wah repot. Terus mulai Imam Syafi'i ngendikan kalau sahabi lesab hujatin. Jadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu sangat khawatirnya yang kau itu. Kalau sahabi lesab hujatin, dewi sahabat itu rasa jadi hujat. Bukan kakuati antara nih uang sing pro Fatimah jadi siap, muati Abu Bakar.
Sing pro Abu Bakar ya ora ngurmati ye. Goye itu tukang jaluk duit pikiran. Imam Syafi'i kata waktu wes gak hujan-hujan be kalau sahabat. Ya intinya kudu selektif. Artinya nek kawan anut salat ya ape. Anut sahabat terus Quran ya ape. Anut tukarane ojo. Dadi intinya kok akhirnya urip ku begitu. Sampe anut kiai kan sama. Anut tahajud ape, anut ngalimi ape. Anut nguile. Ape ora. Dadi nek kagak ape ora. Jadi artinya itu betul sakit kan mantau dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan qaulu sahabi laisa bihud. Jadi, tapi ini masalah ilmiah, sensitif. Harus pun tidak bisa diterang nawang awam merupakan. Wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wa huwa ya'lamul mufsida minal muslim. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tangihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayo kafirat hatta yu'minna. Sehingga iman sama musyrikat. Wala amatun mukminatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Kuwi apik di wong musyrik. Walau ajabatkum senajan to gawe ana kuwe di jamaliha wa maliha. Wa ta iki ku maksusun iku den taksis biwiri kitab kan saliyane kafir kitab di ayatul musnad min alladzina utul kitab. Wala tungkihulana jone kahno sira kabeh al musyrikin wong musyrik hatta yu'min. Wala abdun yaktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu karan. Cuma turanane Nabi waktu istiya. Terus tentang hati-hati sohain ini kalau cerita saya sohain dan tadi wanita saya mau itu. Zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engkau cerita. Aku ketemu Nabi Adam. Dibeli tukaran dengan Nabi Musa aja dengan Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad itu kadang ya lucu. Kok sakit kasih Nabi Musa itu. Jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hati sohain. Artinya benar akal-akalan hati sohain. Menurut jamin sohain. Nabi Adam juga ya Adam. Jadi Nabi Musa itu butuh cerdas. Ya Adam, antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi Nabi Musa cerdas. Lha dagang urip ora kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip nuruti istiadat kan ngoten terus kan. Sejarah Nabi Adam satu sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti dibir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ana cek ora ana tetep dosa aku ana kan. Itu Nabi Adam jawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantoe polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa, sebab kita ning dunya gak ning swarga itu dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita ya di surga. Cara pikirane Nabi Musa. Nah cara pikirane apa ke? Ngono iku nek kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kita. Urutane dibuka, tapi tetap ae apa ngliwati urutan kesuwek mbok jeblok mbok rusak bar dinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetap mobil digawe sono gunane. Tapi ana urutan kok rusak, kok lintek. Iku sing ra diroi Nabi Musa. Dadi diroi pangeran kan Adam tak gawe. Engko karena digawe manusa mahal khotok manusia. Engko tobat meneh. Nek pikirane wong ra gawe kan ngoten Kang Romanto. Sampeyan misale roh kitab iki enggak melo gawe. Roh iku pokoke kudu apik terus. Ana apik terus yo jombo kan ngono. Padahal digawe kitab kok bedinggo. Mobil digawe bedinggo. Roh sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ora kelone ning kemari. Akhire apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam kok ora metu ke swarga iku apik sing ora ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ora gunane kok ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi kan ada cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malah. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian melarat Ammar. Terus saya kira Pak Mustafa. Dan Nabi kadang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Baru sih, suwe-suwe dipateni Alfiatul Bariyah. Tak tuluka Alfiatul Bariyah. Jadi Nabi kadang lucu. Baru dipateni kelompok sing lanjut. Wadah tiang pasroan kerja bakti. Mar, tak tuluka Alfiatul Bariyah. Baru suwe dipateni kelompok sing lanjut. Kalau mau datang Musnad Ahmad bin Hanbal. Mbon nggih Nabi ngendikan ning loyor ngoten Nabi kadang nggih ngoten niku. Mbon nggih suwe ora ana apa-apa. Delalah
Ali bin Muawiyah perang. Ini kasih cerita. Kita Amar malah balane Ali. Mati neng tentara nih Muawiyah, di tangan tentara nih Muawiyah. Sahabat yang cerita itu nih. Waduh, karuan Muawiyah sing keliru, karuan Amar. Sing mateni Amar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Pun nek dhewe Nabi. Ini kisah nyata. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Ya Muawiyah. Itu dari kok Kiai PKB BP3 sing tukaran aku mati Kiai tetap sering ketemu. Para nih Muawiyah. Ya Muawiyah. Al-ana dzara fi an-nasiati haqqun wa fi ataka baghiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok baghiyah. Muawiyah ra bodoh limaga. Kenapa? Di anak Amar min fi'ati wa taqtuluka fi'atu. Di anak Amar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atuka. Amar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul ya Amar taqtuluka al-fi'atul baghiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Amar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh. Muawiyah kuwi kene kanjeng Nabi. Dia katibu Rasulillah, jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah di sekretarisnya IP barang, kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan, jadi ya IP, ya ikut dia dulu. Jadi Muawiyah pinter apa? Jadi siapa sih mati ini kelompok kutok? Ya gara-gara kue perang itu akhirnya Amar mati. Mungkin perang nggak mati, artinya kan mungkin terus anu taku apa, anu perang anu mati. Jadi mau ada yang ngalah. Tapi dasar Ali, terus Ali nggak ngendikan itu. Izan kotala Rasulullah Hamzah. Nah logika itu gue Rasulullah mata ini Hamzah. Hamzah mati ya berkebela Rasulullah, gitu. Jadi nak logika menurut gue Rasulullah mata ini gitu. Hamzah. Izan kotala Rasulullah Hamzah. Nah aku tak kue gue Rasulullah mata ini apa? Hamzah. Mau ya menengah itu. Iku akhirnya masa istiadat itu berubah. Artinya ruwet ya setengah bener mami ya, enggak perang ya mati tenang. Tapi logika itu nak boga we Rasulullah mati di sini. Hamzah. Mulai sampai saya ingin nak bojo melarat itu salah bojomu salah mertuamu. Tak cara aku salah mertuamu. Lah muga aku ra iso napa kelilan adek ana juga enggak kelaparan. Enggak logika itu bener banget. Lho nyatane tenang. Ora salah. Nek ora mangan tok ora ana juga. Masih tetep bojoku aku kene lan, ana juga tetep mangan. Kalau dikonco carane mikir. Sesat tapi bener e padahal sesat. Saleh sinten nak bojomu kelaparan saleh apa, Bu? Saleh sampean. Kok ape gitu kan? Ora aku bener kancaku. Iya, bener kan jago. Mau merabi-rabilan, ayo marah tetap kelaparan gitu. Jadi aku rasa sebab jago. Lah ya untuk ngono hukum, cara hukum dunia rusak. Cara hukum kan jelas, wong lanang nanggung wong wedok. Tapi nak nuruti logika ngono ya Armanto, bojomu melarat ora mesti salah sampe ya. Mbok urut-urut nase. Oh, gara-gara bapake melarat mati masalah. Jadi paham ya, jadi riyen wonten di batia Mu'ab sinten? Nabi Musa be Nabi Adam terus debat Muawiyah be Ali ke kewadah debat-debatnya. Kemudian dia wonten. Jadi model-model kados Gus Dur, model stok kiai kotok. Ya wonten. Ngatu gare wonten kiai debatnya. Yai, jenengan niku kok amen dakwah tiang-tiang nakal. Lah sampean malah dari wong saleh tok benak sampeyan. Dakwah nakalan. Wong saleh mbok dakwah, aku dakwah wong nakal. Takoi. Nah jadi kan untuk sering untuk salam template, iya salam template kan akan mungkin ngemel teng terminal tinggal lembaga, itu masalah itu. Artinya yang tengah mantau dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwah wong nakal iki, mergo objek dakwah pancen ning wong. Tapi ning proses dakwah itu ya untuk salam template, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian konyo wong, ya konyo pede ayo repot. Masih bener di membuat masalah istihad itu masalah yang paling repot. Sebenarnya ikhlas sampai islah itu urusannya pangeran wabwa ya alam musida minah muslim sebenarnya itu pangeran itu gak iso diistihati pun repot. Kalau ajabatkum maratengkul musyrikin hatta yu'minu wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum ulai kaya tuna ilan nar mereka itu ngajak ning neraka wa mau ya ilal jannati wal maghfirati. Toh Allah itu ngajak ning menuju swarga lan maghfirah. Wa yubayyinu ayati lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lan rang sapa wong berayat Allah lin-nasi la'allahum